Nyob zoo os kuv cov me phooj ywg. Tau peb hnub no kuv ntais ntais pob kws kuv tsis khoom los ntsib nej li os los. Kuv cov pob kws qhuav qhuav li no na. Ob leeg xwb ces tes yuav ntais tav twg mam tag os kuv cov me phooj ywg. Vim tias nkauj ntsuag tsis muaj viv ncaus na, nkauj ntsuag tsis muaj niam los tseem tsis muaj viv ncaus thiab. Tu siab tshaj li os kuv cov me viv ncaus. Ib zaug no ces kuv cov pob kws qhuav qhuav na, nkauj ntsuag yog nkauj ntsuag Hawj os. Kuv yog Hmoob Hawj na. Kuv yog ntxhais Hmoob Hawj, kuv muaj niam yug tsis muaj niam hlub. Tu siab tshaj plaws. Xav xav seev suab khwv txhiaj los yus niam tsis txawj. Cas kuv lub suab laus tag lawm es nyiam hais tsis zoo li os. Ib zaug no ces twb yog lub 11 hlis na. Kuv yog nkauj Hmoob Hawj, leej twg yog Hmoob Hawj es pom kuv no ces pab txhawb nqa kuv thiab na. Kuv yog nkauj ntsuag. Kuv tus txiv yog Hmoob Xyooj. Nws yog Hmoob Xyooj, cov Hmoob Xyooj Hmoob Kub Liab na. Nws nyob puag pem Thuam Tsau, es nws khiav los nyob nram Mai Xees no na. Peb yog ib cov neeg txom txom nyem xwb. Tu siab tshaj li na. Yus twb tsis muaj viv ncaus los yus tseem mus yuav los tus txiv tsis muaj kwv tij thiab. Cas muaj ib pluag noj pluag haus twb tsis muaj ib tug kwv tus tij tuaj pab ua noj ua haus. Yus tsis muaj ib tug viv tug ncaus, yus niam tuaj nrog yus noj ib pluag, kuv cov me viv ncaus, kuv cov niam hlob txiv ntxawm. Kuv xav xav nrog nej ya sau huab sau cua, tiam sis mas kuv tsis txawj khwv txhiaj nawb. Kuv tsis txawj khwv txhiaj, nej lam saib kuv khwv noj khwv haus xwb los. Yus lub neej txom txom nyem ces yeej los yog ua liaj ua teb xwb, cas mus ua dag ua zog los ua tag noj tag, mus ua dag ua zog mus mus lub neej tawg tag, es kuv tus txiv wb tsis mus nawb, wb lam nrog luag tej ua teb xwb os. Wb mus ib xyoos es wb mus ua puag nram hav no es wb twb ua tsis los ib txheeb nyiaj li. Wb tu siab nrho, wb rov qab los ua teb lawm xwb os. Kuv cov me viv ncaus, niam hlob txiv ntxawm, nej hlub hlub kuv os. Nej muaj ib pluag qab pluag tsuag, nej yeej cawm cawm kuv nrog nej noj, tiam sis kuv yog ib tug ntxhais ntsuag xwb. Kuv twb khwv tsis tau ib pluag qab los rau kuv tej neej tsa niam hlob txiv ntxawm noj, es kuv yeej mus nyob liaj nyob teb xwb. Tu tu kuv lub siab. Nej pom kuv ces nej pab txhawb kuv thiab los. Kuv yog ib tug ntxhais ntsuag xwb, tus hlub ces hlub tsis tag. Tus tsis hlub ces los pom yus mus dhau ntawm tej rooj uas luag tsis xav hu. Tu siab tshaj li na. Tshuav kuv tej tis nyab thiab, tshuav kuv txiv, kuv tej niam hlob niam ntxawm lawv hlub hlub kuv los niam tsis cuag li kuv nrog kuv niam nyob. Kuv niam hlub ntshe kuv niam tseem hlub kuv tshaj. Kuv tsoom me phooj ywg, kuv tus txiv ces wb txom txom nyem, wb tuaj nyob liaj teb ces wb qhov chaw nyob ces lub tsev yog lub no na. Nyob tsheej niaj tsheej xyoo, yus twb mus tsis txog yus lub tsev los yus yeej xav tias mus ua kav tiag tsam tsis tau noj, yuav mus nrog kab nrog noog nyob. Tu tu siab li os kuv cov me phooj ywg. Kuv qhov chaw nyob ces zoo li no xwb os los. Nej twg pom no los pab hlub kuv thiab na. Nyob ib qho zoo no xwb os kuv cov me phooj ywg. Nyob tej lub tsev khov kho hla, nej twg pom nej txhob xav cas rau kuv na. Kuv tus txiv quav quav noog es qab vaj tsis taug ces tsuas pom tawb noog tag li xwb na. Kuv tus txiv quav qaib quav noog tshaj li na. Nyob zoo nej os, ntsib nej li no xwb na. Ib ntsis peb mam sib ntsib dua los.